L'autre jour, j'ai fait une soirée. Bon, je vous vois déjà m'imaginer la bouteille de vodka à la main, montrant aux jeunes de nos jours comment les vrais mecs boivent. Je vous vois déjà m'imaginer danser comme un possédé au rythme d'un DJ sous LSD. Je vous vois déjà m'imaginer finir la soirée affalé sur mon lit, une bassine à côté de moi, m'endormant avec autant de gerbes sur moi que dans le récipient dédié. Ouais, je vous vois déjà imaginer tout un tas de scènes merdiques qui ne sont jamais arrivées. Et pourtant, au fond, vous n'auriez pas totalement tort. L'imagination, des fois, c'est tout ce qui nous reste et parfois la réalité peut sembler bien fade en comparaison. Cette soirée en a un parfait exemple. C'était donc une soirée de fin d'été. La température était douce, le ciel dégagé. Je finissais de déménager mes affaires. En effet, le mois précédent, mon proprio m'avait annoncé que j'avais 30 jours pour quitter mon appart. Pourquoi? Ça serait long à expliquer. Disons juste que l'alcool il y était pour beaucoup. Les soirées dont je vous parlais précédemment aussi. Et un tas d'autres choses, mais ce n'est pas la question. Bref, je devais me barrer et j'avais pas encore trouvé de nouvel appart ou créché. Heureusement, un ami vivait pas loin de chez moi. Et il partait une semaine dans le sud. Et donc il m'avait passé un double de ses clés histoire que j'ai un endroit où crécher le temps que je trouve un nouvel appart. J'avais déménagé le gros de mes affaires durant la semaine et je repassais une dernière fois pour prendre les affaires qui restaient et rendre mes clés. C'est toujours étrange d'entrer dans un lieu qui a fait partie de votre vie, tout en sachant que c'est sûrement la dernière fois que vous le verrez. En sortant de l'ascenseur, j'entendais de la musique venant de l'appart d'à côté. Pendant que je déménageais, mes voisins faisaient une soirée. Génial. En même temps, depuis que ce connard avait chopé des platines de mixage, c'était tout le temps comme ça. Mon appart était nickel. Faut dire que j'y avais passé des heures à nettoyer. J'y tenais à ma caution. Enfin, pas le temps de m'attarder, j'ai chopé ce qui restait, c'est-à-dire une bassine et mon duvet. Quelle ne fut pas ma surprise en trouvant une bouteille de vodka presque pleine planquée au fond de mon duvet. Allez savoir ce qu'elle foutait là. Bref, c'était tout ce qui me restait. J'ai donc chopé tout ça et je me suis barré, lâchant mes clés dans la boîte aux lettres en sortant. Je me suis ensuite dirigé vers l'appart où j'allais crécher. 20 minutes de marche et j'y étais. J'ai sorti mes clés pour ouvrir la porte et je ne les trouvais pas. J'ai retourné mes poches une par une. Il y avait des pièces, des mouchoirs, des chewing-gums. Il y avait tout, sauf mes putains de clés. Bon, j'ai tenté de réfléchir, où est-ce que ces salopes auraient pu se cacher. J'en savais rien. Donc j'ai refait le trajet en sens inverse vers mon appart, histoire de voir si elles n'étaient pas tombées. Que dalle. J'ai dû passer une dizaine de minutes à m'insulter, puis j'ai fait un récap de ma situation. J'avais pas de toit où dormir, certes, mais j'avais des trucs utiles. J'avais une bassine. Bon, ok, pour le coup, ça servait vraiment à rien, mais j'avais aussi un duvet et donc un lit. En plus, j'avais de la vodka. En d'autres termes, j'avais de quoi dormir dehors et de quoi oublier que ça craignait de dormir dehors. Donc j'ai marché un peu à la recherche d'un coin pépère où me poser. J'ai finalement trouvé une ruelle pas mal. Il y avait un tas de déchets au fond. Sur le coup, ça semblait plutôt cool. Et c'était assez isolé, parce que j'avais pas spécialement envie de me faire emmerder par les flics. Je me suis donc posé, j'ai déroulé mon sac de couchage, et j'ai rapidement regardé les déchets pour voir s'il n'y avait pas des trucs cool. Il y en avait un truc cool, il y avait une platine de mixage. Bon, ça servait à rien, elle était pas branchée, puis elle marchait sûrement même pas, mais c'était cool. Donc je me suis assis et j'ai ouvert ma bouteille de vodka. Ouais, je vous l'ai dit, parfois, la fiction vaut bien mieux que la réalité. Pourtant, parfois, elle dépasse tout ce que vous auriez pu imaginer et rend la fiction encore plus belle que ce qu'elle n'avait jamais été. Par exemple, là, je parle d'une soirée. On aurait pu imaginer, comme j'ai dit précédemment, une soirée avec plein de mecs cool, en train de boire et de danser, ce qui aurait été pas mal, certes. Mais maintenant, comparons ça à ce qui est réellement arrivé. Tentez d'imaginer. J'étais donc assis sur mon sac de couchage, relativement désespéré, une bouteille de vodka à la main. J'en prenais une lampée, puis j'attendais d'oublier que la vodka avait un goût dégueulasse pour en reprendre une autre. Bref, c'était pas la folie. Et là, une dizaine de clodos se ramènent. Ils parlent entre eux et ne me remarquent pas au début, mais ils marchent dans ma direction. Ils finissent par me voir. Un d'entre eux se rapproche, il me salue et il me demande ce que j'ai ramené. Sans trop comprendre ce qu'il me dit, je lui tends ma bouteille de vodka. C'est un geste qui règle beaucoup de situations. Il sourit, la prend, s'en jette une lampée puis me la repasse. Là-dessus, tous les autres clodos me rejoignent et ils se foutent près de moi et sortent plein de trucs.
Des vieux paquets de chips, des bouteilles de villageoises, des fonds de robe, de tequila, du pâté, du pain rassis, quelques pommes pourries. Et sans même qu'on ait parlé plus que ça, on commence à bouffer ensemble. Je tape la discute avec plusieurs d'entre eux, ils m'expliquent leur vie, comment ils sont arrivés là. Ils m'expliquent que toutes les semaines, ils se réunissent ici pour oublier leurs problèmes. Et on boit encore et toujours, on boit plus que de raison. On boit parce qu'on emmerde cette chaîne de vie, on boit parce que l'alcool, c'est tout ce qui nous reste. Et là-dessus, il y en a trois qui se lèvent. Un commence à taper sur une poubelle, un autre limite mais sur la platine, et le troisième entame une chanson paillarde. Et nous voilà, bande de joyeux clodos, à danser, à chanter dans cette douce soirée d'été. Et comme dans toute soirée normale, je finis la soirée affalé sur mon lit, une bassine à côté de moi et m'endormant, avec autant de gerbes sur moi que dans le récipient dédié.